نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا عباد الله، ثم أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме Делан дика лайш. Таханлера хьехам, иншааллахӀ, вай хир бу, Дала мукъалахь, вай хьоьхуш йолу зӀенах цхьа зӀе ю хӀара, яъни ирсе хӀусам аьлла вай йолийна йолуш йолу, АллахӀан пурбанца. Ирсе хӀусам кхолларехь, оцу стеган важиб долчух, оцу стагана фарз долчух дуьйцуш хьадогӀуш ду вай, хӀора а шен рогӀехь декъе дилла хьовсур ду вай, иншааллахӀу раббал Ӏаламин. Таханлера хьехам, иншааллахӀ, вай хир бу المعاشرة بالمعروف, дика хир долчу хӀуманца хьайн дика уьйр хӀусамненца латтаяр дуьйцуш. Дика уьйр, и хӀун ду, и муха хила деза, шарӀ барамца, суннат барамца. ХӀоранна а хаьа, шен зудчунна ша муха хила веза, кхидерг хьеха ца оьшу эр ду вай. Делахь, Къуръан шарӀ барамца, сийдолу элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат барамца, цуьнан терзанца хьовса деза вай цуьнга. Вайна хаархьама, вайш кхоллархьама хӀусамехь ирс. АллахӀ Дала вайна делла долуш долу ирс вайна лело ца Ӏемина, оцу Къуръан чу, суннат чу хьовсалц. Амма цу чу хьовсина вайна и хьакарийча, вай лела ма-диннехь, вайна веш ирс хьа а карор долуш, дайна хир долуш долу. Дика хир долуш долу уьйр латтаяр бохург ду, хӀора къонахашна тӀехь ду-кх, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина зударшца дика хилар, цаьрца кӀеда хилар, безамца уьйр латтабар. Цаьргара болуш болу бохам, цара беш болуш долу халахетарш, уьш дӀадахьар ша ла дезар стагана хоуьйтуш, АллахӀ Дала вайна тӀедиллинчу. Иштта цаьрца дика хилар бохуш долу маьӀнинца, цаьрца дика уьйр латтаяр важиб ду вайна тӀехь, фарз долуш, АллахӀ Дала вайна тӀедиллинчух ду иза, Къуръан чохь билгал а дина. Амма цара вайна беш болу бохам, халахетар, и дӀадахьар суннат ду вайна, дезий долуш ахьа дӀадаьхьча. Масала, дӀа а ца даьхьна, даим гӀо гӀиллакхаш, гӀо хала хьайна далахь, и дӀаяхьа, вайн бусулба динехь, нагахь оццул чӀогӀа вовше тар ца луш хилча, дӀасабовла магийна, йитарца зуда йита а йитина дӀасабовлар магийна вайн. Амма и йита а ца юьтуш, цуьнгара и бохам, халахетар шена хуьлушехь, и ла ловш дӀадахьар иза суннат ду, дезий ду цунна. И хӀун ду, шен могӀехь, рагӀехь хьадуьйцур ду вайн. Амма цаьрца дика хила везар и важиб долчух ду вайн. АллахӀ Дала сийдолу, Ӏазза ва Джалла, сийлахь АллахӀ Дала боху шен Къуръан чохь: «وعاشروهن بالمعروف». Зударий буьйцучохь, хӀусамнаной буьйцучу меттехь АллахӀ Дала омра до вайга: «وعاشروهن», цаьрца шайн уьйраш латтае аша, «بالمعروف», нийса долчу хӀуманца, бакъонца, диканца. МаӀруф дерг хӀун ду? Яъни, Ӏарб маттахь аьлча, ضد المنكر олу цунах. Ца дезаш долчу хӀуманна бӀоста дерг ду, иза дезаш долу хӀума ду. Иза Дала вайга боху: «وعاشروهن», цаьрца уьйр латтае аша, «بالمعروف», дезаш долчу хӀуманца. Яъни нийса долуш, дика долуш долу, адаман дезар долуш долу хазачу гӀиллакхашца цаьрца уьйр латтае аша аьлла, Дала омра дира вайга. «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Суратун-Ниса чохь АллахӀ Дала вайга омра деш боху. Шу дика уьйрашца латта цаьрца. «وعاشروهن بالمعروف», хаза хир йолу, мерза хир йолу дика уьйр латтае аша оцу зударшца. Уьш кхоьллина волуш волчу АллахӀна дика ма хаьа, и зударий муьлш бу. АллахӀ Дала кхоьллина ма бу, зударий Дала кхоьллина, стегарий Дала кхоьллина бу. АллахӀан стегарий вай девза, АллахӀан зударий бевза. АллахӀа кхоьллина ма ду вай, Цуьнан халкъ ду вай, Цо кхоьллина. Иза вай АллахӀ Дала кхоьллича, и кхоьллинчул дика цхьанне а хуур дац, хӀун муха лело деза, цуьнан низам муха хила деза. Вай хӀора а шен дегӀан лаамаш тӀаьхьаваьзча, шена-шена луург лелийча, тӀаккха ца хуьлу ирс. Амма Дала вайга, вай хьал вайначул Ша дика девзаш волу дела, вайга омра деш боху: «وعاشروهن بالمعروف». Цаьрца, оцу зударшца, нийса долчу хӀуманца дика уьйр латтаелаш шайн, боху Дала. «فإن كرهتموهن», боху Дала. Нагахь шуна уьш ца безахь, яъни цаьрца, шу царна реза дацахь а, боху Дала, «فإن كرهتموهن», шуна уьш ца безахь, шу царна реза дацахь, «فعسى أن تكرهوا شيئا», боху Дала, герга ду-кх шуна ца дезаш цхьа хӀума хила, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Шуна хаа а ца хууш, Ша дуккха дика хӀуманаш цуьнгахь гучудаха мега шуна, боху. Хьуна тахана моьттуш долчу хӀуманца, хьуна и ца дезахь а, цаьрца долуш долу хӀума. Яъни оцу зударий хьайн, масалан, вай я Дала чӀогӀа хаза, говза хьа ма далийна шен Къуръан чохь. Шу цаьрца дика хила, хаза хир йолу уьйр латтае аша шайн зударшца, шуна уьш ца безахь а, тӀе хӀунда далийна? Ца безар хӀун хир ду? Масалан, шена езаш ца хилча, гича мегаш ца хилча, кхин хӀума ма дуй, амма Дала хӀокхахь «فإن كرهتموهن», шу царна реза дацахь а. Яъни, зударшна реза бацахь боху хӀун хир ду? АллахӀ Дала кхоьллина долуш болу стегарий, зударий цхьатерра ма баций? Муьлхха хӀума хӀара хӀума вай йоцчу хенахь, вай долахь йоцчу хенахь, вайша йоцчу хенахь, и хӀума еза вайна массарна. Масала, и вай зуда, вай яла яле езаш ма яра вайна, эша а оьшуш, хьашт долуш ялийна яра иза. Иштта, и зуда ялийначул тӀаьхьа шен зуда йоцург кхин мел йолу зуда мегар йолуш хуьлу стаг. ХӀун ду иза? ХӀуманна шен дола яьллачул тӀаьхьа мах дӀаболуш бу. ХӀара хӀума шен хилле, хӀокху хӀуманна чӀогӀа беза мах бу, сатуьйсуш ву иза хӀума хилле. Амма ахь къахьегна хир иза, муха хир иза, хӀара хӀума эцчи, хӀара хӀума хьан дола яьлчи, цул тӀаьхьа хӀокху хӀуманна мах дӀаболу, хӀунда аьлча хьан ма йо, хьуна кхиниг еза. Изанна хьан АллахӀ Дала вайга хьан ма боху, цаьрца дикачу хӀуманца царна хила шу, нийса хир долчу хӀуманца, хаза хир йолу, беркате хир йолу, кӀеда хир йолуш йолу уьйр латтае аша шайн зударшца. Шуна уьш ца безахь, яъни шу царна реза дацахь а, боху Дала. «فعسى أن تكرهوا شيئا», шуна цхьа хӀума ца дезаш хила. Шуна цхьа хӀума ца дезаш хила герга ду, боху Дала. Шуна и ца дезахь, и шуна ца дезаш хила долу хӀумангахь Ша дуккха а шуна пайданаш бохьур бу. Дуккха а шуна дика хӀуманаш лур долуш, боху Дала. Дуккха а дика ма боху, цо цхьа дика ца боху. Дуккха а пайданаш, дика хӀуманаш дохьур ду Ша, боху Дала. Шуна ца дезаш долчу хӀумангахь, масане вайна ца дезаш долу хӀума хуьлу, Дала вайна цуьнгахь дуккха а пайда беш. Масане вайна дезаш долу хӀума хуьлу, Дала вайна цуьнгахь вон агӀо гучуйоккхуш. ХӀунда, яъни, хьуна дукха дезаш хиларх и хӀума, хьуна тӀехь вон хила йиш йолуш ду хӀума. Хьуна деза-дезарг лело йиш йолуш дац хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху аятан тафсирехь Къуртубичо боху, Дела реза хила цунна, хӀара тафсир дина волу муфассир ву хӀокхунна: «وعاشروهن», боху, «أي عاشروهن», цаьрца уьйр латтае аша, «على ما أمر الله به من حسن المعاشرة». Хаза хир йолу уьйр Дала шайга омра ма-дарра, дика хила бохуш йолу уьйр латтайойла аша цига. «والخطاب للجميع», яъни и Дала еш йолу ишар массаьрга а къонахашка еш ю иза. Оцу зударшца дика хила. «أي عاشروهن», шу цаьрца дика хила, зударий ма ю цига ялийна дамир. Оцу зударшца дика хила шу, «على ما أمر الله به من حسن المعاشرة». «والخطاب للجميع», ма боху, массаьрга ю и хитаб, къонахашка. ХӀунда? Массо а къонахашка хӀунда бу? Майрой балахь ду иза, гергара нах балахь бу, зударшца дика хила аьлча. ХӀунда аьлча зударшца дика хила аьлча, стеган шен хӀусамнана йоцуш ма бу кертахь зударий. ТӀаккха шен йиша хир ю, нана хир ю, муьлхха зуда стагах тера яц, «ليس الذكر كالأنثى», стаг зудчух тера вац. Изан стаг зудчух тера ца хилча, вайна Дала тӀе хӀун дуьллу, оцу зударшца дика хилар, хьан йишица дика хилар, ненаца дика хилар, муьлхха зудчуьнца, арахьара зуда хир иза, муьлххачуьнца къинхетаме, кӀеда хилар адамаш. Зударий, зударий болу дела. Изанна, делахь хӀокху аятехь вайна лууш дерг къонахий шайн зударшца хилар, хӀусамнаношца дика хилар ду, хӀунда аьлча цу аят тӀехь хьадо, ХӀара аят мича тӀе догӀуш ду аьлча, «فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان» бохуш, Бакъара тӀехь хьадалийна ду. Кхетамца дика хир долу, нийса долу хӀуманаш хьайгахь сацайойла ахьа иза, зуда, «أو تسريح بإحسان», я дикачу балхаца йита езаш ю хьайн, тӀехбеттам болуш, вотаг ю бохуш, и лелха а еш, тӀе хӀуманаш етташ юьттучул а и зуда, я бертахь вовшах бовла беза, барт ца хилахь. Я шайгахь сацайойла аша и, нийса долчу хӀуманца аьлла, Дала тӀехьехна. МаӀруф хӀокхахь, «فإمساك بمعروف», дика хир долчу, кӀеда-мерза кхетаме хир долчунца совцабойла аша шайн зударий шайгахь, дӀа а ца бохуьйтуш, атта бита а ца буьтуш боху Дала. ТӀехьехна вай. Иза хӀокху аятехь лууш дерг иза ду боху Ӏеламнаха. «وعاشروهن بالمعروف». Нийса хир долу, дика хир долу хӀуманца шайн дика хаза уьйраш латтае аша цаьрга. Цаьргахь шуна ца дезаш хӀуманаш далахь, ца дезаш долу хӀуманаш шуьга оцу зударшкахь шуна карадахь а, и ца дезаш долу хӀума охьа а таӀадай, хьайгахь хьулдай, къурд бай оцу хӀуманна, Ӏе боху Дала, цуьнгахь тӀехь ша дуккха диканаш гучудаха мега хьуна. Цуьнгара хьайна дезаш долчу хӀуманна тӀе а догӀий, цхьаллиг цхьа хӀума цуьнгара ца дезаш ма вац, хӀу хилла. Цуьнгара хьайна мегаш долу хӀума иза мага а дагийти, тардалийти, дисина хьайна цуьнгара ца мегаш дерш, уьш тардалийта, цуьнгара хьайна мегаш делла хазниг хьа а эций боху вайга Дала. АллахӀ Дала вайн тӀехьехначух хьуснул муӀашара, дика уьйр латтар Ӏеламнаха хӀун ду боху? «ألا يعبس في وجهها بغير ذنب». Цхьа а цуьнгара даьлла хӀума а доцуш, вон юьхь ца латтаяр цуьнца. Яъни, чӀичӀашка ца эгӀар, реза воцуш, баттина дуьхьал ца хьерза даимна. Даим цхьа муставелла, цхьа муставелла ца хилар цуьнца, массо а хенахь, къежна вистхиларх, велаваларх, хаза дош аларх, забар ярх. Иза оцунах вай дихкина ма дац. Забар ехьа цуьнга, хаза дош алахь цуьнга, кӀеда къамел дехьа цуьнга, хьо санна ма яц. Стагах тера яц и зуда. Цуьнца хаза уьйр бохург ду, АллахӀ Дала вайна оцу зударшца кӀеда хир болу, мерза хила болу безамца латтаде шайн дог боху. Цаьрца кӀеда хила боху, вайна тӀедиллина иза АллахӀ Дала. Цхьана дийнахьа Яхьъя ибн Ӏабдуррахьман ал-Хьинзаличо боху, Мухьаммад ибн ал-Хьанафи волчу ваханера ша, салафий хила болу хьалха Ӏеламнахах бохуш, мухьаддисаш. И волчу ша ваханчу хенахь, Мухьаммад ибн Хьанафи волчу ша ваханчу хенахь, и аравелира шена боху, في ملحفة حمراء, цӀарула цӀий оба а йоьхна аравелира иза, ولحيته تقطر من الغالية, миска шена тӀера вахьа а йохуш, тӀера Ӏийдалуш миска а йолуш маж тӀера. Иштта аравелира иза, чӀогӀа кечвелла волуш, хаза вухавелла волуш. Ша элира цунна: «ما هذا؟» ХӀара хӀун ду аьлла. Цо элира: «إن هذه الملحفة ألقتها علي امرأتي». Сан зудчо суна араволуш тӀекхоьллина йолуш йолу оба ю хӀара, кӀай цӀен оба. Цо яхьа а яхьна шен маж тӀе миска хьаькхнера, хӀинца хӀара хир ю вахьа Ӏийдалуш аьлла. Цо элира: «وإنهن», и зударий баккъалла, «يشتهين منا ما نشتهي منهن». Вайна цаьргара дезаш дерриг вайгара дезаш ма бу и зударий аьлла, элира цо боху. Ибну Ӏаббас аьллера аьлла хьадалийра цо, Дела реза хила цунна: «إني أحب أن أتزين لامرأتي», сайн зудчун кечвалар чӀогӀа дезаш ву со, «كما أحب أن تتزين لي», и зуда сайна кечъялар санна аьлла. Ибну Ӏаббас, Дела реза хила цунна, элчан, Ӏалайхиссалам, девешин кӀант вара. Оцу Ибну Ӏаббас элира, ша шен хӀусамнанна кечвала лууш ву ша, кечвала бедарца, маж шаръярца, мас шаръярца, прическа ярца, дегӀа тӀехь цӀена леларца, миска хьакхарца, массо а зудчун шех самукъа мел долуш долу хаза хӀума, и лело лууш ву ша, зудчуьнгара шена лууш дерг оцу зудчунна лууш ву ша, элира Ибну Ӏаббас. Иза бохург ду, вайна ма лаьа, вайн зударий, паччахьийн принцессаш санна кечбала хаза ваьшна. Не арахьа нахана. Ваьшна чохь вай зуда хаза хила, кӀеда хила, мерза хила, цунах хаза хьажа, и кечъелла хила, юхаелла хила, иза вайна муха лаьа стегаршна? Зуда муха хила лаьа стагана? КӀеда, мерза, хаза. Оцу зударшна а лаьа вайгара ваьшна оьзда хилар, цӀена хилар, боьха хьажа шех ца яийтар ахь. Самарсекх, ва мел йолу хӀума дӀа чу а тоьхна, сигарка оьзда, тӀе къаьркъа мел, пиво мел, ша мел йолу бедарш хьацар хьожа лийчаза кӀира даьлла, и стаг чу веачи, тӀаккха а ша хӀунда ца веза зудчун бохуш. Изан Ибну Ӏаббас хӀун боху, вайна оцу зударшкара лууш дерг оцу зударшна а лаьа вайгара. Изан оцу зуда хьуна хьайна муха хила лаьа хьайн зуда? Иштта лаьа-кх, боху цо шена, Оцу зударшна лаьа вайгара иштта цӀена, хаза, оьзда, товш хила вешта шайн бӀаьргаш чохь. Уггар хьокху ишкал эццахь, и проблема эццахь хуьлуш ю адамаш. Яъни, оцу зудчуьнгара мел долу дика хӀума, мел долу хаза хӀума, мел долу цӀена хӀума лаьа вайна, амма шегара цхьа а хӀума хуьлуьйтуш вац иза, хаза дерг, цӀена дерг. Шен баг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламазехь сивак хьакхар тӀедуьллур дара, ша важиб дина нахана дазлур дацахьара. Важиб дина тӀедиллар хӀун ду? Бага цӀена латтар, багара хаза хьажар, тӀера хаза хьажар, бедарх хаза хьажар, цӀена лийчар, кхин дуккха бахьанаш ма ду стагана оьзда лела, цӀена лела, духарца, маттаца, дӀа олучу хӀуманца. ХӀора ламазехь цергаш йиларца, элчано, Ӏалайхиссалам, ша тӀедуьллур дара ма боху, дазлур дацахьара нахана. Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цуьнан заманахь цхьа зуда еанера, бусулбанийн амир волчу, халиф волчу, яъни Ӏумар Хаттаб волчу. Цо элира: «ХӀара стаг шена ца веза, шаьшшинна барт хуьлуш бац, хӀара стаг Ӏадвитина дӀайгӀа лууш ю ша, кхо юьтуш яц ша. ХӀай бусулбанийн амир, кхуьнан цӀарах ша йита а йитий, кхуьнга дӀайгӀийтахьа. ХӀокху стагехь кхин Ӏа луш яц ша, я Ӏа лууш яц ша», цхьа зуда еанера. Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цул дика хӀара суннат, Къуръан девзаш верг мила вара? Ӏумар ал-Хаттаб мила ву хьан майра? И цхьа хьенех динарг ву шен майра. Асхьаб вахийтира цо, хьан волал, ша волчу хьан вола алал цуьнга. Хьан вала вайтира сахьаби зуда, цуьнан зуда, хьо цхьанхьа сацал аьлла, зударий болчу цхьанхьа саца а сацийтина, ша хӀинца къастор ду хьуна хӀара дов аьлла. Хьан валийна и стаг, цуьнан майра? Элчано, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьаби волуш волу Ӏумар ал-Хаттаб волу хан яра. Ӏумар ал-Хаттаб халиф волчу хенахь. Ӏумарс и стаг хьан валийна, хьо вуй эцу хьенех дина зудчу хӀусамда майра ву ша. Хьан веача и стаг хиллера ерриг меш хьирчина, чена кӀур хуьйзу, маж цхьа хӀу ю ца хов, уьйрг хилла, тӀехь модж, хьацар, хӀара стаг цкъа а вичхьана лийчиний те аьлла, цхьа гуттар дуй хьуна, тӀера цӀоканах бедар хиллал дуй хьуна. Оццул цкъа а лийчаза хан юй те аьлла, цхьа муставелла, цхьа диларш хьан валийнера. Ӏумар ал-Хаттаб цуьнга хьажа а хьаьжна, цуьнан куьце а хьаьжна, цуьнан духаре а хьаьжна, цуьнан хотӀе а хьаьжна, хьан долал чехка лийчал аьлла, нах луьйчу дӀа а вахийтина, цӀена лийча а виличийтина. Сахьаби хьан валийна, месаш лоргуш верг, месаш нисъяйтина, ларга а ларгийтина, тӀе детта а хьакхийтина, бага цӀена сивак хьакхийтина, цергаш йилийтина. ТӀера массо а хьайн сов болу бедар хьайн дегӀа тӀера боьхачо дӀабаккхал аьлла, цуьнга дӀа а баккхийтина, кечвина, маж шарйина, тӀе детта а хьаькхна, масаш тӀе, маж тӀе, миска а хьаькхна, хаза коч еана цунна. Хаза коч яийтина цунна бусулбачу нехан. Байтул-мал чу хьа а еана, пекъар миска ма ву, кхунна йогӀуш ю иза. ЦӀена коч тӀе а йоьхна, кечвина, маж нисйина, хадо езахь гена, разган дӀасаихна долу чо хӀума нисъяйтина, мас нисйина, маж шарйина, тӀе миска хьаькхна, хазвина, кечвина. Хьан вола хӀинца аьлла, тӀе хаза хӀума а йоьхна, дӀа а хӀоттийна стаг. Хьан яли алал зудчуьнга, хьан ялийна. И зуда хьа а кхайкхина, Ӏумар ал-Хаттаба къамел долийра: дика ду, хӀара стаг хьан майра ву боху ахь, цуьнга дӀахьоьжуш хӀара зуда цецъяьлла. Цунна вевзаш волу майра ма вац и, цунна цӀа гина а вац и иштта хаза. Цуьнга дӀахьоьжуш лаьтташ хӀара зуда. ХӀокху стага хьайна кхуьнца Ӏа ца лаьа, хӀара хьайна товш вац боху ахь, дика ду, хӀокхо хьо юьтуш яц, хӀинца хӀокхунна цӀарах со хьо йита воллу аьлча. Зудчо бӀаьргаш Ӏадийна бара, кхоьлина бара, цецъяьлла ша динчу къамелан дохко яьллера зуда: «Я амирал муъминин, шега цхьа дош алийтахьа». «ХӀун боху?» Ӏумар цуьнга дӀахьаьжира. Ӏумарна хаа ма хаьа цунна хӀун оьшура. «ХӀай бусулбачу нехан амир, шена хӀинца ца лаьа цуьнгара дӀаяха, со кхуьнца дӀаяхийтахьа». СубхьаналлахӀ! Ӏумар ал-Хаттаб къажа а къежна: «АллахӀ барт цхьаъ бойла шу шуна. Дика хила хьайн хӀусамненца. Хьуна хьайн зуда хила муха лаьа хаза, иштта оцу зударша вай лаьа шуна шайца хаза хила. Хьан дӀавало, кхин хьайна тӀехь иштта оцу кепара беркъа эшташ суна ма гайталахь хьо». АллахӀ Дала Къуръан чохь ца аьлла: «إن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين جميعا». Сийлалла, баккъалла, сийлалла, баккъалла АллахӀ Далла ю, сийдолу элчанна ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулбачу нахана массарна а ю аьлла. Иза сийлаллех ма ду стаг, бедар хаза хилар, тӀедоьгӀна хӀума товш хилар, хӀора стага шен дегӀахь, шен аьттоне хьаьжжина, тароне хьаьжжина кечвалар, тиша хилар, бедан цӀена хилчахьана. ДегӀах хьан тӀедетта духиш, хьан массо а кепара арманиш, хӀунех динарш, ва хӀокху дуьненна мел долу духиш хьан тӀедетта, уьш эца таро хьан яцахь, лийча йиш ма ю хьан. Хи ма ду охьадогӀуш. ОхьадогӀуш хи ду, цӀена лийччахь вуха хьажа йогӀур ма яц дийнахь, цкъа лийчина. Изан, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, вай хӀоранга а бохург санна, хӀоранга а ца боху вай, цхьаболчаьрга боху вай, шен дегӀа тӀехь оьзда ца воцучуьнга, шен дегӀа тӀехь оьзда лелар тӀехь ду цунна. Дала тӀедиллинчух ду иза. Хьуснул муӀашара, хӀокху омра деш долу Дала шайн зударшца дика хир йолу, хаза хир йолу мерза уьйр латте боху, цу юкъа доьлуш ду иза боху Ӏеламчу наха, шен дегӀа тӀехь оьзда хилар, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел оьзда хилла хаьий шуна? Мел хаза кечлуш, хаза духар хилла хаьий шуна цуьнан? Иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да, и месаш шаръеш, вайна Дала делла йолу коьрта тӀехь мас ниӀмат ма ду иза Дала делла долу. ХӀора къонахчунна Дала дукхачу хьолехь адамийн къонаха стегарий, къаьсттина стегаршна, зударшна ца хуьлу иза, стегаршна коьртера меш охьаэга тӀуьск боху, цамгар ма ю иза. «من كان له شعر فليكرمه». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь бохуш хилча: «من كان له شعر», шен коьрта тӀехь Дала меш еллачунна, меш йолчунна, «فليكرمه», церан лерам бойла цо. Шен-шен хенахь хадаяр, детта хьакхар, кхин хьакхар, цӀанъяр, оьзда лелаяр, шен месаш, Дала деллачу ниӀматах и долу дела, цуьнан лерам бойла цо, боху элчано. И месаш яцахь, стагана Ӏайба дац, сакхт а дац иза. Цамгар елахь, и сакхт дац и стагехь. ХӀунда аьлча къонаха и масаш охьаэгаш вина-кх Дала. Маж йолуш вина, и мас охьаюзуш вина. Зударий маж йолуш бац, мекх долуш бац, меш охьаэгаш яц. Дала цхьатера кхоьллина дац вай. Зударий шайн хьолехь шайн кепара, стегарий шайн хьолехь шайн кепара кхоьллина Дала. Ибн Касир боху кхузахь: «وعاشروهن بالمعروف», оцу зударшца дика хила шу боху, «أي طيبوا أقوالكم لهن», шайн къамел хаза делаш цаьрца. «وحسنوا أفعالكم وهيئاتكم», шайн тӀедогӀу бедарш, шайн куьцаш а, шаьш лелош долу дика хӀума а, оцу зударшца дикачу агӀор лелаелаш, «بحسب قدرتكم», шайн ницкъ ма кхоччу аьлла аят шархь дина, тафсир дина Ибн Касирс. «كما تحب ذلك منها», хьайна оцу зудчуьнгара хьайна хазниг ма лаьара, оцу зудчунна хьайгара хазниг лаьий хаалахь. «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف», кхечу меттехь аятехь ма боху Дала Бакъаратехь, оцу зударшна тӀехь ду, оцу стегаршна тӀехь дерриг вовшийн дика хиларца. Изан стагана оцу зудчуьнца дика ма-хиллара, зудчунна тӀехь ду оцу стагаца дика хилар. Оцу зудчуьнгара вайна хӀун лаьа? Оьзда хилар, хаза хилар, кӀеда-мерза, елаелла, екхаелла, хьо чу веача цхьа токхо йолуш, хаза хьоь йистхуьлуш, хьуна кхача кечбеш, юург-мерг, еккъа цӀена и зуда-м шен меттахь долчу гӀуллакхана ялийна ма яц и. Шен тӀаьхьаллана ялийна ма ю цо иза. Шен буьртиг дӀабуьсуш долу латта ма дуй цунна иза Дала. АллахӀ Дала: «نساؤكم حرث», Дала шуна иза ялта дӀадуьсуш йолу меттиг елла ша боху сурат Бакъаратехь. И шуна ялта дӀадуьсуш йолу меттиг изан бохург хӀун ду, ялта ахь дӀадуьсуш долу латта муьлхарг хоржур ду, диканиг хоржур ма дуй ахь, хьан ялта дика далийта. Изан и ялта дика кхио цу тӀе шен-шен хенахь дика хӀума дилла деза, хи дилла деза, цунна кхин деза, оцу кеппара хьайгара дика хӀума лууш хилча, АллахӀ Дала омра дина ваджиб долчух ду цаьрца дика хилар. Цара хьайна ахь хьо мел дика хилча, уьш вон хилахь, тӀаккха и вонаш лар суннат ду хьуна, ца лан йиш елахь стеган. Лар суннат ду, дезий долуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, омра динчух ду иза. Иштта, «فإن كرهتموهن», шуна уьш оцу аятехь бохуш долуш шу царна реза дацахь а, «فعسى أن تكرهوا شيئا», шуна цаьргара цхьа хӀума ца дезаш хила герга ду, «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا», цуьнгахь Дала шуна дуккха а дика белхаш дийр долуш. Шуна ца дезаш долу хӀума доллушехь иза, тӀаьхьа цунах дика дийр ду. Цуьнан тафсирехь Къуртубичо аьлла: «أي فإن كرهتموهن», шуна уьш ца безахь, яъни шу царна реза доцуш шу далахь, «لسوء خلق», цуьнан гӀиллакх вон дара аьлла. Боьха дерг, зина дерг, боьха къамел дарий, цхьа оьзда доцуш долу нехан дегашца иэялар, цхьа вон хӀума и ца хилчахьана, маӀазаллахӀ, Дала лардойла цунах, и хилча ма цхьа а къамел дац. И вон хӀума оцу зудчуьнгахь далахь, кхечу дегашца уьйр-безам болуш елахь, кхечу зуда дегашца къамеле юьйлуш елахь, къайлаха-къулаха, цхьаьнца цо уьйр-безам шен кхечуьнца латто цунна дагадеанехь, АллахӀ ву теш, тӀаккха АллахӀа пурба делла вайна йита. ХӀунда аьлча оцу зудчо хьуна дика дохьур дац. Цуьнгара дика гур дац хьуна цкъа а. Амма и ойланаш йоцуш, шен ойла чохь йолуш, делахь хьоьца дика ца хуьлу, гӀиллакхаш хаза ца хуьлу цуьнан, кхидолу хӀума хуьлу, езаш хуьлу, масана ду уьш зударшкахь, Дала иштта кхоьллина бу-кх уьш. И цаьргахь долуш долу хала, хьайн дӀадахьа хала долуш долу хала гӀиллакхаш, уьш лара тӀедехкина-кх вайна. Цаьрца уьш иштта доллушехь, уьш иштта ша кхоьллина буй хуушехь, АллахӀ Дала боху, цаьрца дика хилалаш, дика шайн уьйр латтаелаш цаьрца, нагахь санна уьш, аша ма боху дика ца хилча, шу цаьрца оццул дика доллушехь, шуьца уьш вон бу-кх. Дала боху, герга ду-кх шуна, шуна уьш ца безахь, церан гӀиллакхаш бахьана долуш, церан вон хӀумаш бахьана долуш, церан хӀуьмилгаш бахьана долуш, хьуна уьш ца безахь, латтабе уьш хьайгахь, боху Дала, битар маслахьате дац. Цундела вайн динехь маслахьате дерг лаха деза вай. И хӀума лар, и хӀума дӀадахьар хаза хир долу гӀиллакхех дуй къонахчун. ХӀокху Къуртубичо боху, ахь и цуьнгахь долуш долу хӀуманаш, вон хӀуманаш, вон гӀиллакхаш лар, хила тарлуш ду хьуна боху, АллахӀ Дала цуьнгара дика хир болу кӀентий, доьзал бала, йоӀарий балахь, кӀентий балахь, тӀаьхье дика АллахӀ Дала цуьнгахула ян тарло боху. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боху, Сахьихь Муслим чохь ду хӀара, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис, элчано, Ӏалайхиссалам, элира: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Цкъаллигора цкъа бусулба стаго бусулба зуда оьгӀазйохуьйтур ма яц, яъни шен хӀусамнана оьгӀазйохуьйтур ма яц цо, цуьнгара шена ца дезаш долу гӀиллакх бахьана долуш. Цуьнгара и гӀиллакх ца дезахь, цуьнгара хаза долуш долчу хӀуманна, и хаза дерг хьа а эцна оцу шен зудчуьнга, цхьа а хаза хӀума доцуш ма вац хьан зудчуьнгахь. Муьлхха хӀума хилла хьуна дезаш цхьа хаза хӀума ду цуьнгахь, хӀуъа делахь. И хаза хӀума хьайна мага а магийти, цуьнгара хьайна ца дезаш долу хӀума цуьнан къурд бе вайга боху. МаьӀна хӀун ду цуьнан? ОьгӀаз ца эгӀар, даимна и къастаяллал хьайца вовшах къастадала цуьнца оьгӀаз ца эгӀар. ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа хир волуш волу, уггаре дика хилларг сийдолу элча вуй хаьий шуна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар чӀогӀа къонах хиллий хаьий шуна, уггар майра стаг, уггар доьналла долуш, уггар ницкъ белла хӀокху дуьнен тӀехь, уггар хаза гӀиллакхаш долуш. АллахӀ Дала ша Къуръан чохь хастийна волу Мухьаммад ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъал ма дуккха гӀиллакх долуш ву хьо, АллахӀ Дала шена аьлла волу Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Мухьаммадал дика хьо хилалур вац, со а хилалур вац. Вай хилалур вац, вай цхьа а хилалур дац Мухьаммад санна дика. ХӀеттехьа и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанас хийла холчу хӀоттор, асхьабаша боху, корта а лаьцна Ӏаш карор шайна, зударша холчу хӀоттор. Цаьрга ле а ца лера, лета а ца лета, оьгӀаз ца эгӀара, тахьаммул олу цунах, дӀахьора цо элчано, Ӏалайхиссалам. Оццул дика шайца и волушехь сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀусамнаной, Дела реза хила царна, зударий шаьш болу дера шайн, Ӏади вай зударшкара санна хӀума цаьргара ма далара. Иштта хӀума даьлча, элча а аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазван дара, делахь шен оьгӀазло гучу а яьккхина, царна оьгӀаз ца эгӀара вай санна. Ибн Мунзир боху, Дела реза хила цунна, стаганний зудчун юкъахь цхьа къамел доьжначахьа, йита сиха ма лойла и стаг боху. ОьгӀаз вахханчохь ма юьту вай? Ай, олий, мохь болий, хьо вела-вела моьттуш. Цундела боху Ибн Мунзир, Дела реза хила цунна, хьо сиха ма лойла хьайн зудчуьнца къамел дош даше даьлча, хьера ма валийла хьо, оьгӀаз гӀой, и йита сиха ма лойла хьо боху. ХӀунда аьлча и йита ма-йиттинехь, цуьнан хаза хир долу хьайна дезаш долу гӀиллакхаш дага а догӀу, юха дохко ма волий хьо. Изан сиха ма ло боху хьоьга. Сиха ца луш, цхьа кӀеззиг собар а дина, АллахӀ Дала цуьнгахь дезаш долу хӀума и тӀехула даьккхина, цо хьайна хетийтина хала дицдала мега хьуна боху. Иштта Ибнул Ӏарабичо, Малики мазхӀабехь волуш волу имам вара, Дела реза хила цунна, Ибнул Ӏараби вара. Оцу Ибнул Ӏарабис дийцира, Абу Мухьаммад ибну Абу Зайд олуш шайн цхьа Ӏелам стаг вара, шайн цхьа шайх боху. Ӏилмангахь, динехь хаза хир долу гӀиллакхашкахь шена вевзаш болу шайхех уггар лакхара верг вара иза, воккха Ӏелам стаг вара иза. Цуьнан зуда яра боху, زوجة سيئة العشرة, чӀогӀа вон гӀиллакх долуш зуда яра цуьнан. Оцу стеган, оцу шен хӀусамден, оцу Ӏелам стеган хьакъехь дукха ледарлонаш йора цо, юург ца ярций, бедар ца йиттар, кхидолу хало, оцу стеган хьакъаш, ша дан дезаш долу зудчо хьакъаш, иншааллахӀ, зударий хӀун хьакъ ду, тӀаьхьо вай юха шен рогӀехь дуьйцур ду. Царна а са ца юьтуш. Яъни, бусулба динехь АллахӀ Дала царна тӀе хӀума дехкина. Амма тахана вайна тӀехь дерг, къонахашна, стегаршна тӀехь дерг, и хьалха даьккхина вай, хӀунда аьлча стегарий хьалха болу дера. Стегарий хьалха болу дера. ХӀун боху оцу Ӏелам стеган хьакъашкахь ледарло еш яра и зуда? Шен маттаца бохам беш яра цунна, я даимна Ӏиттарш еш, гӀур ледара, массо а хӀуманца вон гӀиллакхаш долуш вон зуда яра иза, доцца аьлча. Цуьнга хоттуш хиллера, цуьнга хьокъехь: «Йита хӀунда ца юьту ахь? И зуда ма вон зуда ю хьан, и зуда кхин йогӀур йоцуш вара хьо. Вай, цуьнга муьлхар ма ю, Ӏелам стаг ву, дика стаг ву, нахана везаш стаг ву». Оцу стеган, оцу зудчуьнца лелош долу хаза гӀиллакхаш хаьа нахана. Иза наха боху цуьнга: «И зуда муха лов те ахь?» Цо элира: «Ана раджулун, со къонах ву, Дала сайн ниӀмат дуьзна, АллахӀ Дала сайн дегӀехь, могушаллехь, массо а хьолехь дика хӀуманаш делла суна. Могушалла а ю соьх, оцу зудчуьнца Ӏа а, вижа а боккха могуш ву ша. Хьекъал делла шена, корта а белла шена, цхьа а хӀума лозуш вац ша. АллахӀ Дала дика дӀалоьлуьйтуш ву ша, и цхьа зуда бен я, кхин хӀокху дуьнен тӀехь халахетуьйтуш, цхьа а бохамаш, кхин проблема я яц шен и зуда бен. Иза ю шена аьлла. «ЛаӀаллахӀа буӀисту Ӏукъубатан Ӏала занби». Ас дина долу къиношна Дала Ӏазапана елла хир йолуш ю иза, со кхоьру-кх Делах айса и йитахь, АллахӀа соьга лалур боцуш болу кхин бала сайн къинош бахьанехь тӀетасарна. Суна кхин хӀума Дала тӀе а тесна, хӀара зуда ас Ӏадйитчи, хӀокхуьнгахула Дала сан къиношна соьга зуьйш ву, со цуьнца дика мел хили, сан къинош Дала дӀа ма дохий. Иза вайна лууш дерг хӀун ду хӀокху къамелехь? Хьо хьайн зудчуьнца дика мел хили, АллахӀ Делан омрана муьтӀахь хуьлуш ву хьо, Дала хьайна тӀедиллина кхочушдеш ву хьо, да цхьа сонта кхетам бу-кх вай. Вай нахана юкъахь гӀарабаьлла, кхечерг бу бац ца хаьа суна кхечу къаьмнийн. Зудчун куьйга кӀел водарх Дала ларвойла хьо цуьнца дика хиларх, хӀан-хӀа, Дала ларвойла хьо кӀилло валарх, аьсха валарх. Амма хьайн зудчуьнца ловзар, бегаш, забар, хаза къамел, хьайн доьзалехь хьо дика хилар зудчун каравахар ма дац. Вай хьалха дӀадаханчу хьехамехь дийцина и стаг лакхара мел ву. Зудчул лакхара вуй, цуьнан дош лелаш дуй. Хьайн дош хьайн хӀусамехь ахь лелийчхьана, ахь аьлларг чекхдолуш далахь, хьо оцу кертахь, хьайн кертахь, хьайн хӀусамехь хьо дош къобалдеш валахь, хьан дош цигахь лелаш далахь, хьо цхьаннега кара а ца вахана, хьо цхьаннега эза а ца хилла. Амма нагахь санна и дош хьайн лелаш доцуш, и хьайн дош чекхдолуш доцуш хьо куьйга кӀел ваханехь, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: АллахӀ Дала цкъа а декъалвийр вац и стаг зударийн куьйга кӀел вахана волу. Куьйга кӀел боху цигахь лууш дерг хӀун ду? Шу кхетий цунах, хьоме вежарий? Куьйга кӀел вахар дер ду, мел долу хӀума зудчо аьлларг чекхдолуш, цо аьлларг бен хӀусамехь ахь цхьа а хӀума а ца деш, цициг санна лелар стаг. Зудчо дӀааьлларг дерриге дош ду, къамел ду зудчо, хьайн корта бан боцуш санна. Иза ду кара вахар, кӀел вахар. Амма хьуснул муӀашара, цуьнца догӀуш йолу гӀиллакх, хьайна цунна кечвалар, ахь цуьнга деш болу бегаш, забар, безамца къамел, вай, и ша дерриг хьоьга Дала де бохург ду. Хьуна Дала тӀедиллина долу важиб дерриг ду иза. Вайна тӀехь дерг ду иза. Вай, и мел гӀо хилча, вай дика хилар. Хьуна Дала деллачух ду. Хьуна Дала деллачух ду. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ала ца аьлла тӀаккха: «Иставсу бин-ниса». Оцу зударшца ша весет до шуьга, яъни шегара весет къобалдийша аьлча санна, дика хӀуманца царна. «Фа иннал маръата хуликъат мин дилъин». Адам пайхамар пӀенда хьа а баьккхина, оцу пӀенданах кхоьллина ю шуна и зуда, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ва инна аӀваджа шайъин фид-дилъи аӀлаху». Оцу пӀендан уггар гома меттиг буьхьиг бу-кх аьлла, ахьа и пӀенда хьалаьцча, буьххьехь ма бу и гома. ХӀунда? Коьртехь бохург ду иза. Зудчун амал бохург ду иза. Хьо нагахь санна и нисбан волахь, и пӀенда, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кагбийр бу ахь иза. И нисбан ца гӀерташ Ӏад битахь, ша ма-барра гома буьсур бу иза. Юха боху: «Иставсу ан-нисаа хайран». Ша оцу зударшца весет до шуьга дика хиларш цаьрга. Иза вай бохург ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан маьӀнанца аьлча, оцу зударшца дика весет къобалдар тӀедуьллу ша шуна. Шегара весет къобалдайша, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша весет дайша шайн зударшца дика хиларца, хаза дош аларца, хаза къамел дарца, кӀеда-мерза хиларца. Шу мел чӀогӀа уьш нисбан гӀертара, уьш вайга тера бац шуна. Вайга тера уьш муха бу? Зудчух хьо муха кхета гӀерташ ву? Вай санна уьш хила беза аьллий? Зуда зуда ю, стаг стаг ма вуй. Зуда муха хир ю стагах тера? Бакъду, хьоьга тоьхна аталур ю, хьоьга оьшуш тоьлур яц летташ, хьоьга етталур ю, хӀан тӀаккха? Лета оьшуш вуй хьо ринга юкъе ваьлла цунах? Вац дайкха. Изан и зуда, зуда ю стаг, стаг ву. АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина хьайн важиб ду, хьайн важиб кхочушдар хьуна фарз ду, хьуна тӀехь ду. Хьайца и вон елахь дика хилар иза суннат ду, хьо цуьнца дика хила везар иза важиб ду. АллахӀа фарз дина долу омранца тӀедиллинчух долу дела. Иза зуда вайх тера яц иза. Хьекъал вайчух тера дац цуьнан. Ойла вай санна ца йо цо. Йижар вайчух тера дац цуьнан. ГӀаттар вайчух тера дац. ДегӀан меженаш вайчух тера яц цуьнан. ЦӀока цхьаьна яц цуьнан вайчух тера. Юьхь тӀехь яц, вайх тера цхьа а ма дац цуьнан. АллахӀ Дала ша кхоьллина халкъ ду иза. Стаг стаг, зуда зуда иштта кхоьллина ду АллахӀ Дала. АллахӀ Дала кхоьллина долу цуьнан халкъ ду вай. Стаг стаг волуш, зуда зуда йолуш. Массо а хӀумангахь хилфа ю стаг. Стагана массо а хӀумангахь бӀоста ю зуда. Юьхь тӀехь бӀоста ю иза. Мекх дац иза. Маж яц иза. Маж тӀехь бӀоста ю. Церан охьа ца эга, вай охьа эга маж ду кхолла. ЦӀоканца бӀоста ю иза. Стеган цӀока гӀоргӀа ю, зудчун кӀеда ю. ДегӀан цхьанне меженца вайх тера ю иза, яц. Чоьхьа кийра буй цуьнан вайх тера, бац. Изан ойла а яц цуьнан вайчух тера. Вай кхетар дуй зудчух, кхета ма деза дац дера. Зуда кхетар юй стагах, кхета ма еза яц дера. ХӀунда аьлча и стаг воцу дера и зуда, хӀара стаг зуда йоцу дера. Вовшийн кхетар вайн тарлуш дац. ХӀунда аьлча муха кхетар ву стаг зудчух, кхета ма везара, зуда санна хуьлийла юй ойла цо йойла дуй? И санна ца хилча, цунна хуийла ма дац и цуьнан ойла. Изан вайх тера яц и, тамаман, би акмалиха, шен дерриг кхачам санна, зуда зуда ю, стаг стаг ву. Изан вайх тера и йоцу дера бӀостаналуш дукха хуьлу вай цуьнан. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, весет до вай, цаьрца дика хиларца, цаьрца мегаш хиларца, цаьрца кӀеда-мерза хиларца, цаьрга безам бийцарца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн тӀедехкина весеташ ду. Цо шен хӀусамнаношка олуш ма хилла. Царна вай уггар дукха хир долуш долу, баха дезаш долу дика хӀуманаш, кӀеда-мерза хилар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаношка дӀаолуш ма хилла шена еза олий. ХӀун ду хьуна аьлча? Вай хӀокху ислам динехь буьтуш битта цхьанне хӀуманна тӀехь магийна дац АллахӀ Дала. Сий долу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьтуш уггар сийсаза хӀума йолу дела. Цхьана меттехь магийна вайна. Зудчуьнца къамел дечу хенахь магийна вайна. ТӀом бечу меттехь тӀамехь кӀелхьарвала а магийна вайна иза. Хьайн дегӀ кӀелхьардаккха, сий кӀелхьардаккха. Зудчуьнца хабар дуьйцучу хенахь магийна вайна, нахана юкъахь барт бечу хенахь магийна вайна. Иза цигахь хӀун буьтуш хир бу? Зудчуьнгахь хьо еза бахар, хаза къамел цуьнга дар, хьуьлла стигалахь болу бутт хьуна белли-кх ас, ахь муха лой, хьан ма баций? Ала хьуна хӀун хир дуй аьлча. ХӀокху дуьненна мел долу хӀума сайн долахь далахьара, зуда хьуна дӀалур дара-кх ас. Хаза къамел. Вай дуьйцург ташбихӀ ду маьӀна далош. Делахь, ахь хьоьга дало-кх и къамел. Хьайна ма хетта, хьайна ма тов. Хьоьга дийцало и къамел. Вистхила йиш йолуш ма ву цуьнан хаза къамел дан. Изан хьайна и кӀадвеллехь хьо цуьнах, цуьнан гӀиллакхаш хьайна ца дезахь, цуьнгахь хьайна хаза долчу хӀуманна дуьхьа. И хаза долу хӀума хьаэций хьайна цуьнгара ца дезаш долчу хӀуманна къурд бе боху вайга Дала. Шуна нагахь санна иштта хьал далахь, тӀехь ша дика дийр ду, АллахӀ Дала зе дойуш ма дац ша де аьлларг дича. Вайн дац, хьайн лераме бусалба вежарий. Вай дац шуна, хьайн лераме бусалба вежарий. Цхьанне хӀуманна хьалха цхьа цӀака валар и дуьйцуш, вай вешан хила безаш болу нийса некъ буьйцуш ду. АллахӀ Дала хьуна, суна, вайна къонахаш стегарш ду. Вай билгал ма даьхний: «الرجال قوامون على النساء», зударшна тӀехь шу лакхара дина ша, иза хьо лакхара хилчи, лакхарниг ша лахара ву бохуш, охьатаӀаве бохург дац иза. Иза хьо Дала хьалаайбина хилча, хьайн хӀусамехь дош леларца, кхидолу хӀума хьайниг хьалха даккхарца, къонахчу къамел, къонахчу гӀуллакх хьалха даккхар, зудчул хьалха хилчи, Дала хьо оцу хӀуманца вазвинехь, изан къонахчунна тӀехь ду шен куьйга кӀелахь долчунца кӀеда хилар, мерза хилар. Дала вайна тӀедиллина иза. Къуръан чохь аяташца, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь, вайна цаьрца дика хилар важиб долуш. Цара хьо дика волуш ша хьоьца уьш гӀо хилчи, и са деттар деза хир долчу суннатах долуш. АллахӀ Дала кхин цхьа а хӀума оьшуш дац-кх уггар хьалха къонахчо шен дагадаийтича, ша дечу хенахь Делан дуьхьа дар. Амма АллахӀан дуьхьа хьайна и даций, АллахӀан дуьхьа хьо дика хуьлуш ваций цуьнца, тӀаккха-м лахва ю иза, эрна ду иза. АллахӀан дуьхьа доцуш хьо зудчуьнца дика хуьлуш валахь, иза хьан дика хилар хьайн амалца ду хьан иза, хьуна Делера мел хир болуш дац. Амма Делера меле са а туьйсуш, вешан ялсамане лууш, Делера йоле са а туьйсуш, Цо деш долу хьуна халонаш, халахетарш хила мега хьан къинош хьуна гечдийр долуш Дала. ХӀунда аьлча АллахӀ хьоьга цунна дика хила бохуш омра деш ву, тӀедуьллуш. Вай цаьрца уьш вон болушехь дика ма хилинехь, АллахӀ Дала вай къиношна гечдо-кх. Хьуьлла Ӏелам стаг ма-аллара, вай и Ӏаддитинехьара, Дала кхин бала гучубоккхур бара вайн вайгахь. Кхин бала тӀетосур бара вайн. Иза цаьрца АллахӀ Дала весет дина. Сийдолу элчано весет дина вайн дика хиларца. Вай далхьара, хьай лераме бусалба вежарий, со, валлахӀи, хьай лераме вежарий, шул зуламе ма ву со. Шул хьакъашкахь, Дала вайн тӀедехкина хьакъашкахь, шул зуламе ма ву со. ХӀетте а боху ас, вайна хила дезарг ду-кх хӀара. Ислам ду-кх хӀара, шариӀат ду-кх хӀара, суннат ду-кх хӀара. Ма хаза ду хӀара суннат. Вай далхьара, вай деш мел долу хӀума Делан дуьхьа деш. Оцу зудчун дуьхьа, дӀочун дуьхьа, тунцхойн дуьхьа, вукхун дуьхьа дан воцуш, АллахӀ шен цхьанна дуьхьа вай далхьара. Лелош дерг, тӀаккха вайна хьан карор дара вешан ирс. Вайна карор дара вешан ирс. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена халахетар дича шен хӀусамнанош, цаьргара цхьа ца догӀург даьлча, хьаэцна Ӏайшас, хӀара кад хьенан бу, хьенех дина Сафията кад бу аьлла, хьалаьцна лаьттах тоьхна шена хьалха бохийча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш цунна доттагӀашна хьалха, шен кхин, шен эмгара кад бохийна Ӏайшас. ГӀийрат ма ю царна юкъахь. Шайн эмгаралла долу дела, Ӏайшас лаьттах тоьхна кад бохийча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана уьш, цо йохийна ангалаш хьагулдан волавелира, оьгӀаз яхана шу нана, оьгӀаз яхана шу нана, аьлла, асхьабашка. Яъни бусалбачу нехан наной ма бай, Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной берриге а. АллахӀ Дала Къуръан чу аьллий дера, бусалбачу нехан наной бу Элчан зударий аьлла. Шу нана оьгӀаз яхана, шу нана оьгӀаз яхана, аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, ангалаш тӀе а гулйина, Ӏайшат кад хьаэцна, и кад Сафиятна дӀабахьийтира, хӀара кад ахь цунна дӀахьо, хӀара боьхнарг хьайниг бу хьуна, Ӏайшат, ахь бохийна хьайн кад аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалам, оьгӀаз вахана, и кад цуьнан коьртах ца биттира цо, оьгӀаз вахана леташ ца ваьллира иза, мохь ца Ӏийкхира цо, ден-ненан ца бехира цо, цхьа хӀума ца бехира цо. Хаза хир долу къамел ду-кх иза. Ахь хьайн кад бохийна хьуна, Ӏайшат. Ахь цхьанне а ца йина хӀуьттаре, хӀара хьан кад бу, аьлла, цуьнан кад хьаэцна, хӀара дӀахьо дӀочунна аьлла. Иза Элчано, Ӏалайхиссалам, муха къастош хилла зударшца дов? Царна оьгӀаз вигӀиний и ца йигӀина, царна леттий и, цаьрца дика хилла-кх иза. Вай хила деза, лераме бусалба вежарий, массо а вай деш долу хӀума цӀена цхьана Делан дуьхьа лууш, АллахӀ шен дуьхьа. Вай далхьара оцу Элчано, Ӏалайхиссалам, кхиийна болуш болу, вай салаф-салихь санна дегнаш вай цӀандича, валлахӀи, вайна карор ма ду вешан ирс. Вай деш долу хӀума кхин цхьанне гайтархьама, цхьанне хӀуманна кхечарна лаархьама аьлла а доцуш, вай хилахьара, баккъалла цхьана АллахӀана гичахьана тоьуш ду шуна вайгара. АллахӀ цхьанна гичахьана, цуьнан омрана вай муьтӀахь хилчахьана, кхидӀа тоьуш ду вайгара. Вайна Дала мел лур ду оцу хӀуманна тӀехь. Лераме бусалба вежарий, вайл хьалха хилла болу, дика хилла болу салаф-салихь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар хьалха, цуьнан асхьабаш, вай бийци-кх цхьа кӀеззиг царах, оцу асхьабаш кхиийна болуш болчу табиӀинашах, уьш муха кӀентий хилла хаьий шуна? Делан дуьхьа цара деш долу хӀума дийций аса шуна? Вай хьахадай тахана, хьай лераме вежарий, АллахӀ цхьанна дуьхьа, АллахӀ юьхь дуьхьа лууш, АллахӀ ша цхьаъ бен лууш, кхин даг чохь хӀума а доцуш хилла болу къонахий, уьш бу-кх уьш, цкъа а хӀокху дуьнен чу эшийна а боцуш, уьш бу-кх уьш, цкъа а хӀокху дуьнен чохь сийсаз хилла а боцуш, уьш бу-кх уьш, хӀара дуьнен тӀехь АллахӀ дин, ислам дин байракхаш дӀатоьхнарш. Тахана вай цаьрга хьаьвсича, оцу салаф-салихь хьаьвсича, цара хӀетахь маттаца а доцуш, церан куьйгашца, церан Ӏамалца, церан дегнаш чохь хилла йолу Ӏамал, тахана церан хьуьнар вай матте дирзина массеран. Уггар хьалха аса а цхьана вайга къамел до, амма и хӀума фиӀлан дан, и хӀума кхочушдан, даг чохь и латто, и дӀадахьа, доккха ийман хила деза. АллахӀ цхьанна дуьхьа и лело. Вай вийций шуна Масламат ибн Ӏабдул-Малик? Шуна хаьий Масламат мила ву? Хьай лераме бусалба вежарий, хьай лераме бусалба йижарий, сема ладогӀа шайна, мила хилла те и Маслама? Мила ву и Маслама бин Ӏабдул-Малик ибн Марван? Марван халиф, амирул-муъминин, бусалбачу нехан амир, халиф хилла волуш волу Марван, Дала къинхетам бойла царах, МуӀавия тӀаьхьенах бу уьш. Оцу МуӀавия, Дала къинхетам бойла цунах, дика хилла волу сахьаби ву, цуьнан кӀентий бу уьш, церан тӀаьхьенах Марван ву. Оцу Марван кӀант Ӏабдул-Малик ву, и Ӏабдул-Малик халиф хилла ву, бусалбачу нехан амир, халиф хилла ву, оцу халифан кӀант хилла Маслама. Дала къинхетам бойла царах. Ма кӀант хилла иза. Ма Делан дуьхьа хилла церан ша долу хӀума. И Маслама мила вара хаьий шуна? И Маслама оцу Ӏабдул-Малик, оцу паччахьан кӀант хилла ву иза, Амма жима волчохь, жима чохь дуьйна дӀа, жима бер ша долчу хенахь, 5-6 шо долуш дуьйна дӀа, Къуръан дагахь Ӏамийна, хьадисаш дагахь Ӏамош, элчан суннат Ӏамош, Ӏилма Ӏамош, дин Ӏамош кхиъна ву и. Воккха хиллалц, 6-7 шо кхаьччахьана дуьйна Къуръан, суннат Ӏамийна, ша кхиъна ваьллачул тӀаьхьа, оцу Делан эхаре ша дӀаваххалц, шен буйнара тур, диръ, гӀагӀ, гӀем шен коьртара охьадиллина а воцуш, Делан дин даржадарехь къахьегаш, ша ца кхаьчча йолу меттиг хӀун ю те бохуш дӀа а гӀерташ, АллахӀ дин даржийначарах цхьаъ ву и Маслама, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна. И Маслама хьалха а ваьлла, бусулбачу нехан эскарна хьалха а ваьлла, хӀара дуьненан афакъаш, массо а агӀонаш тӀехь адам кхача йиш йолччул Делан некъахь дӀа а оьхуш, хӀара ислам дин даржош, Делан байракхаш дӀатоьхна волу Маслама ву иза, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. И Маслама дуккха а толамаш баьхна къонах ву иза, яккхий гӀаппанаш хьаяьхна цо керстанехан, Византи олу-кх вай, оцу Византи олуш йолуш йолу йоккхачу пачхьалкхера, Буликъ, Ахрам, Булис, Къомкъим, кхин а дуккха а гӀаланаш цаьргара хьа а йохуша, и даккхий хир йолу гӀаппаш хьайохуш лелла волу къонах ву иза. Оцу Маслама ша муха къонах ву тахана и вийца вай доьлчи, вай дуккха а хан еза, дуккха а сахьташ дезар ду вай Маслама вийца, цунах лаьцна. Амма делахь вай цхьа кӀеззиг тахана дацлур ду и вийцар тӀехь. Шуна хаьий и Маслама мила вара? Дала къинхетам бойла цунах, мел дика стаг вара иза. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, пхоьалгӀа бакъонан халифа ву аьлла Ӏеламчу наха. И Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз жима волуш дуьйна доттагӀа хилла ву и Маслама. Ша цомгуш хиллачу хенахь Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза аьллера, оцу Масламате ша лийча вайталаш велча, цуьнга шена марчо хьарча дайталаш, цуьнга шена докъа ламаз дайталаш, цуьнга ша каш чу нисвайталаш аьлла Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна. И Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, и эр дуй цкъа а оццул чӀогӀа волуш волу дика стаг, Ӏелам стаг, бусулбачу нехан амир, халифа хилла волуш волу Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз и омра дина, и весет дина шена оцу Масламате, и болх байта ша велча аьлла. Изан уггар дика стаге аьлла ду цо иза. И вара-кх и Масламат, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьана хан чохь и Масламат хьалхаваьлла а волуш цхьа доккха гӀазот доьжнера, Византи олуш йолчу пачхьалкх тӀелетта, цхьа йоккха хир йолуш йолу буьрза гӀап хьа ца яккхалуш хьаьвзинера уьш цигахь. Беттанашкахь, беттанашкахь и гӀап хьа ца яккхалуш. ТӀелетташ Делан лоьмаш оцу гӀап тӀе, оцу мушрикаш цигахь юхабовлар нислуш. ТӀелетташ хьа ца яккхалуш, дукха даккхий пенаш долуш, дукха даккхий гӀап долуш, чӀогӀа онда йина гӀап хиллера и Византи олуш йолчу пачхьалкх, оцу Византийский импери уггар ю бохуш йолу йоккха хир йолу гӀап яра иза, и ларъеш хӀиттина, Делан мостагӀий мушрикаш оцу чохь болуш, дукха чӀогӀа цара йина йолуш, беттанашкахь хьа ца яккха хиллера цаьрга и гӀап. Шело тӀейогӀуш яра, хало тӀееанера, беттанаш дӀадаханера, Масламат хьалха а ваьлла, и Делан лоьмаш тӀелеташ, яккха ца луш цаьрга. Цхьана дийнахь Масламат шен эскар хьагулдина дагахвелира иза. Цо элира Масламат кхайкхам беш: «ХӀай Делан лоьмаш, хӀай майра кӀентий, мила ву те? Оцу пенах цхьа Ӏуьрг даьккхина, цу чоьхьа ваьлла вайна ков доьллур дерг карор варий те оцу эскар юкъахь? Хьаьнга деллур дара те?» — аьлла, цхьа къонахий бахара и даккха. Царна и гучу а бевлла, оцу гӀап ларъеш болу мушрикаш цу тӀера чу детта Ӏенош, цӀе туьйсуш, тӀулгаш, чӀунаш детташ, цхьа а дийна ца витира царах. ТӀе ваха-ваханарг оцу гӀап тӀе вуьтуш вацара цара. Оцу пенах Ӏуьрг даккха буьйлабелира уьш, амма цара тӀе хӀуманаш етташ цхьа а тӀе ца витара. ЧӀу кхоссал барамехь оцу гӀап кевнашна, оцу гӀопан пенашна тӀе вуьтуш вацара мушрикаш цхьа а. Масламат кхайкхира, оцу пенах Ӏуьрг даккха цхьа а карор варий те бохуш мохь беттара, мила гӀур ву тӀе воьдуш лаьтташехь чӀу тухуш, цӀе Ӏанош, цу улле ваханарг цара вуьйш хилча, вахар эрна ду-кх бохуш Ӏаш санна бара Делан лоьмаш. ГӀаддайнера церан. Цхьа къонах вахара-кх цига. Цхьанне дена оцу эскар юкъахь, хӀокху Ӏаш долчу тахана вайна а ца хаьа шуна мила ву. Цхьа къонах вара шуна иза. Цхьа къонах вара иза дерриг эскар юкъара. Делан лоьмаш, майра кӀентий, церан ду и АллахӀ дуьхьа хилла долу нийяташ. И бу и кӀентий, хӀокху терахь чохь истори юкъахь вайна мел дукха бийцича а, вай мел дукха бийцича а церан цӀераш вайна дага а ца вогӀур йоцуш. Яъни вайна церан цӀераш хаа а ца хууш. Муха хилла ду иза? Цхьана беттанаш дӀа а дахана, хьа ца яккхалуш гӀап къизаллехь нуьцкъаш, хала бохкуш бусулба нах бу. Церан амир хилла волуш волу Маслама, Ӏабдул-Малик кӀант, бусулбачу нехан амир, шен берриг хьагулбина коьрта баьччий, цаьрца дагахь волуш, Ӏуьйра ламаз дина охьахийшина, сатаса гӀерташ арахь, синбелгало гучуяла гӀерташ йолуш, хӀорш гулбелла, шайн барт беш, шен эскархой баьччанаш хьагулбина, цаьрца охьа а хевшина, дӀахьоьжуш гуш, йоккха гӀап йолуш, сатаса гӀерташ, арахь бодиг са къаста гӀерташ. Жиммал бай, адамийн ӀиндагӀаш ца гуш, сатаса доладеллера, Ӏуьйра ламаз дина хьагулбелла Ӏаш уьш болуш, и муха чу гӀур дара те вай, гӀап хӀун дина йоккхур ю те, я АллахӀ, ма гӀаддайна-кх вай бохуш, хьийзаш хӀорш лаьтташ болуш, кевнаш хьа а диллина, хьоькхуш байракх айбина, АллахӀ лом мохь хьоькхуш хезира царна. СубхьаналлахӀ! АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! Бохуш, Делан лом дара кхойкхуш цу гӀалан бертехь. Цецбевлла Маслама шен баьччешка хьаьжира, и мила ву те хӀинца оцу гӀали чу иккхинарг? ХӀоккхахь лаьтташ ду, эскар цхьа а тӀеваллуш вац, йиллина лаьтташ кевнаш ду, сатасале, хьоькхуш Делан лоьмо мохь бу, АллахӀу акбар! АллахӀу акбар! Бохуш, байракх айбина хьоькхуш мохь бу кевнна чоьхьа. ДӀатӀехьаьвда, хьаьдда воьдург, вогӀург бусулба нах, самавалаза верг дӀалелхаш, герзаш тӀекхетта, цара чулилхина хьаяьккхира и гӀап, толам баьккхира оцу Делан лоьмаша. АллахӀ лоьмаша толам баьккхира, и гӀала хьаяьккхина, АллахӀ байракхаш дӀатуьйра цара цу чохь. Беттанашкахь цара цаьрга хьа ца яьккхина гӀала, цу пенах Ӏуьрг даьккхина, цу пенах чоьхьа а ваьлла, цхьана къонахчо и кевнаш даьстина, сатасале, АллахӀ Делан лоьмашка мохь бетташ кхайкхина, и Делан лоьмаш чу дахана хьаяьккхира цара оцу къонахчу куьйгехула Дала бахьана хӀоттийна и гӀала. Цул тӀаьхьа гӀала хьаяьккхича цхьанне ма ца хаьа чу ваханарг мила ву, и кевнаш хьадаьстинарг мила ву, и Ӏуьрг хьадаьккхина оцу пенах, масийтта деношкахь ма ваьллина оцу пенах Ӏуьрг даьккхина цу чоьхьа вала гӀерташ. СубхьаналлахӀ! И дерриг эскарш каппарш дӀа а хӀиттина, баьккхина толам дӀатоьхна Делан байракхаш, Делан латта тӀехь. Маслама аравелира. Баьккхина толам бара. ХӀиттина лаьтташ Делан лоьмаш дара. Цаьрга мохь тухуш кхайкхира Маслама: «ХӀай Делан лоьмаш, хӀай майра кӀентий, муьлха ву шуна юкъахь сахьибун накъб?» Оцу пенах Ӏуьрг даьккхина чу ваханарг хьан гучувала шена, мохь туьйхира. Мохь бетташ хьаьвзира Маслама, гайта шена и мила ву къонах, цунна еза хӀума дӀалур ю ша, цунна деза дарж дӀалур ду ша, цунна хӀокху дуьнен чохь цӀе яьккхина хӀара хӀума дезара аьлла, хӀокху дуьнен лаьтта букъа тӀехь делахь, и хӀума оцу стагана дӀалур дара ша. ХӀокху Делан толаман бахьана шех дина волуш волу къонах, ман хӀува сахьибун накъб, мила ву и оцу Ӏуьрг даьккхина оцу пенах чу ваханарг, гучувала шена аьлла кхайкхира. Цхьа а да гучу ца велира Масламата. Цхьа а да схьа ца велира, цхьа а къонах оцу эскар юкъара. Тап аьлла тийна дара эскар юкъа. ШолгӀачу дийнахь хьавеара Маслама. Юха а мохь бетташ кхайкхира и: «Мила ву хьо, хӀай Делан лом, хӀокху эскар юкъахь валахь, гучувалахь шена, хӀай оцу пенах Ӏуьрг даьккхинарг, я сахьибан накъб, оцу пенах Ӏуьрг даьккхинарг, хьавалахь шена, хьо мила ву гайтахь», аьлла, шолгӀачу дийнахь кхайкхира Масламат. Цхьа а гучу ца велира шолгӀачу дийнахь. КхоалгӀачу дийнахь оьгӀаз вахана веара Маслама. «ВаллахӀи, ша омра ма дира кхайкхам беш хьоьга гучувала бохуш. Ша массуза ала дезара хьоьга, я сахьибан накъб, хӀай сахьибун накъб, хьан гучу ца вели-кх хьо шена. Ма доккха хӀума ду-кх хьо. Хьайна луучу хенахь хьо веача ша, дийнахь-буьйсанна хьо миччу хенахь вахахь ша четар чохь хир ву хьуна шен, ша хьо шена тӀевалаве, ша дехар дира хьоьга, ша Далла хьалха бехке вийр ма ву хьо шена тӀе ца вагӀахь», аьлла, Масламат дӀавахара кхоалгӀачу дийнахь. Цхьа а хьа ца велира эскар юкъара. Буьйсанна, бода чӀагӀбеллачу хенахь, адам дӀатийначу хенахь, бӀаьргаш набаро кховсийначу хенахь, Масламат вижина волчу неӀаре, Масламат вижина четар неӀаре веана, оцу неӀарехь лаьтташ долу хано элира, цхьа стаг тӀевеара, бат дӀайихкина йолуш. «Хьо мила ву?» аьлла. Цо элира: «Бусулбачу нехан амирца гӀуллакх ду-кх шен». ТӀаккха оцу лаьтташ волу, хехь лаьтташ волу къонахчо: «Хьал анта сахьибун накъб? Сахьибун накъб ма вац хьо?» И орна Ӏуьрг даьккхина пенах чу ваханарг. Шена вевзаш ву иза, элира цо. Сихонца чу а иккхина, сахьибун накъб вевзаш цхьаъ веана кхуза, я амирал муъминин. Хьала иккхира, набарх хьала а иккхина, тӀебедарш сиха тӀе хьарчий, чу ваийта шена иза, аьлла, сихонца. Чоьхьа велира бат дӀайихкина йолуш цхьа къонах. Охьа а хаийна, шен чиркх хьала а латийна буьйсанна юккъахь, Масламатас элира цуьнга: «Хьал анта сахьибун накъб? Хьо вуй и пенах Ӏуьрг даьккхинарг?» аьлла, тамаш беш цунах. Шена вевзаш мо и сахьибун-накъ, элира цо. Шена вовза ма вевза и бат ихкинчо, элира. Шена вевзаш ву-кх и сахьибун-накъ. Кхо бехкам бу цуьнан хьайн бусулбачу нехан амир. И кхо бехкам ахь кхочушбахь, ша мила ву вуьйцур ву-кх хьуна иза, аьлла цуьнга. Дика ду, ша реза ву-кх, хьан белла бехкам хӀун бу уьш, аьлла. Хьалхарниг. Ахь шена баркаллаш ца бахар, шен цӀе ахь цхьанний меттехь шен цӀе ца яккхар. Цхьаъ, бах цо. ШолгӀаниг. Цхьанне дарж ца далар, цхьа хӀонс, цхьаллиг цхьа хӀума, мехала хӀума шена ца ялар, боху цо. КхоалгӀаниг. Бусулбачу халифана я цхьанне хӀокху лаьттахь халкъал хьайл дехьа цхьанне и ма вовзийта, боху цо. Хала ма ду ахь бохург, кхочушдийр ду ша. Мила ву иза аьлча, юьхь тӀера. Шен юьхь тӀе хьарчийна йолуш долу кӀади охьадаьккхира цу къонахчо: «يا مسلمة! اتق الله يا مسلمة! Хьайн Делах кхера, хӀай Маслама! Хьайн Делах кхера, хӀай Маслама! Со ву хьуна сахьибун-накъ. Оцу пенах Ӏуьрг даьккхинарг ша вара хьуна, Маслама. Хьо хӀун дан ваьллара, ша мила ву хиъна? Оцу тӀерачу АллахӀана хууш ма ду хьуна ша мила ву. Ахь ша майра а ваьккхина, Делан ялсамане ваха луург мила ву, оцу пенах Ӏуьрг даккха аьлла кхайкхам бича, шена ялсамани лоьхуш вахана ма ву ша, я Маслама, хьоьга яллур ю шена ялсамани, АллахӀа шена лур ю хьуна ялсамани, оцу АллахӀана хууш дара хьуна ша мила ву. Ахь кхузлагӀчу дийнахь мохь бетташ кхайкхина, АллахӀана хьалха бехке вийр ву ца аьллехьара, ша тахана а хьо волчу вогӀур волуш вац. И къематде дӀахӀуттур дара хьуна, я Маслама, ша хьо волчу ца вогӀуш. Ша хьуна мила ву хаа оьшуш дацара хьуна, амма ахь оццул чӀогӀа омра деш кхайкхаш, хьан омран муьтӀахь хилий бай веана вац хьуна ша, Маслама, хьайн Делах кхера, я Маслама, хьоьгара хӀокху дуьнен чу цхьаьнгге хӀума оьшуш вац, АллахӀ шена реза хилар, и дара хьуна. АллахӀ шена реза хилар, и дара хьуна. АллахӀ шена реза хилар, и дара хьуна. Букъ тӀехь дӀавахара и къонах. ХӀокху лаьтта букъ тӀехь, хӀетахь дуьйна, хӀинца а цхьана адаман и Маслама воцчун и мила ву хиъна а дац, оцу къонахчун цӀе хиъна а яц, оццул боккха толам шен карахула баьккхина волуш волу къонах, хӀокху лаьтта букъ тӀехь ислам дин чохь цӀаллиг волу оцу тайпа волу къонах, цуьнан цӀе хиъна а яц вайна хӀинца, сахьибун-накъб, Ӏуьрг даьккхина къонах алар бай. Оцу пенах Ӏуьрг даьккхина волуш волу сахьибун-накъб алар бай, вайна цхьанна меттехь кхин вевзаш вац и, вайна вовза оьшуш дац и, АллахӀана вевза и, амма вайна хаьа и къонахий барий, и къонахий хиллий, уьш цхьаммо эша ца биний. Тахана церан куьйгашца, церан дегнашца хилла долуш долу, цара деш хилла долу хьуьнарш вай тахана меттанашка дирзина, вежарий. Оцу меттанашкара и хьуьнар дӀа а даьккхина, вай дегнаш чу вай диллахь, вай хилахь АллахӀа дина долчу омрун, сий долу элчано, Ӏалайхиссалам, дина долу омрун тӀехь, оцу Дала бохург, элчано бохург хадам беш чекхдоккхуш, Дала вайга ма мала аьлча, и хиъмер доцуш, оццул чӀагӀонна тӀе вай дагӀахь, тӀаккха вай эшалур дац, вай сийсаздийр дац. إن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين جميعا. И сийлахь хир долуш долу сийлалла АллахӀ Дала шена а ю, шен элчанна а ю, бусулбачу нахана массарна а ю боху, кхоччуш вай ийман маца хир ду, вай хилахь كصاحب النقب, оцу пенах Ӏуьрг даьккхинчун санна нийяташ вай хилахь, дегнаш чохь АллахӀана кичахьана тоьуш. АллахӀ цхьанна хиъчахьана тоьуш, хьайн хӀусамехь зудчунца дика хир хьо, арахь доттагӀашца хир хьо, хьайн дан дезаш долу, важиб долу, фарзах долу хӀума цхьана АллахӀана бай ган а ца лууш, оцу цхьа АллахӀ бай хьайна тӀеӀитта вала а ца лууш, и санна, и сахьибун-накъб санна, и саннаш эзарнаш хиллий дера бара цаьрга карахь толам Дала белла. И саннаш, тахана вай компьютерш хьалха геройш хиларх, тахана вай цхьа цуннаш эцу чу кхиссарх, цу чу Ӏеттарх вай, валлахӀи, вай хир ма дац царах тера, церан Ӏамале вай дерзарца, АллахӀана ваьш гуш дуй хаалц. Меттанашка дерзина долу хьуьнар вай куьйгашца дегнаш чу дерзарца вайна хир бац шун толам, вай хир дац шун сийлахь уммат, вай царах тардаллалц. Цкъаллиг вара цкъа имам Маликс ма-аллара, Дела реза хила цунна, цкъаллиг вара цкъа нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь декъала хир дац уммат, шайл хьалха баханчаьрца уьш нисбаллалц. Яъни Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, цара кхиийнарш, табиӀут-табиӀинаш, оцу Ӏасранашкахь хилла болу къонахашций бай. Цаьрца вай нисделчий бай, вешан Ӏамалшций, вешан дегнашций. Амма таханлера хьуьнарш матте дирзина вай. И матте дирзина долуш долу хӀуманаш, цхьа мах боцуш долу осал хӀуманаш, уьш дег дита хьовса деза вай, хьай лераме бусалба вежарий. Цхьаллиг цхьа эппаза мах боцуш долу осал хӀумаш Ӏаддитий, вай дерзахь АллахӀ дин тӀе, вешан дегнашца Делан зӀе хӀоттахь. Вай хӀоттахь, вай дешниг кӀеззиг хӀума бай дацахь, хӀокхура хӀума хьаэца эццахь бай ца йиллахь, АллахӀ цхьаъ лууш, цунна гичхьана халас, тоьаш ду аьлла, вай оцу хьоле дерзахь, АллахӀ Дала дийр ду-кх вай сийлахь уммат, сий долу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ма лаъара. ХӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий. Цул тӀаьхьа дуьйна оцу Масламаца, и къонах ша волччуьра дӀавахча, вай вийцина волу и къонах Маслама, бусулбачу нехан амир, ша велла дӀаваллалц кху дуьнен тӀехь. Ша цул тӀаьхьа цхьа ламаз дина ма дац аьлла-кх Масламат, хӀора сужудехь ша Деле дехний бер. Ша АллахӀе доьхуш бай цхьа ламаз дина ма дац ша: «اللهم احشرني مع صاحب النقب، اللهم احشرني مع صاحب النقب، اللهم احشرني مع صاحب النقب». Я АллахӀ, оцу сахьибун-накъбаца гулвехьа ша къематчу дийнахь. Я АллахӀ, оцу сахьибун-накъбаца гӀаттавехьа ша къематчу дийнахь. Я АллахӀ, оцу сахьибун-накъбаца де ахь шен эхарт бохуш. Оцу Деле доьхуш цул тӀаьхьа дина долу цхьа ламаз дина ма дац ша, оцу АллахӀе и доьхуш бай. Вай тахана доьху-кх, хӀай лераме бусулба вежарий, АллахӀ Дала вай дегнаш, вай ийман оцу сахьибун-накъбичух тардар. اللهم احشرنا مع صاحب النقب. اللهم احشرنا مع صاحب النقب. اللهم احشرنا مع صاحب النقب. ХӀай лераме бусулба нах, хӀай лераме бусулба вежарий, вай дӀадеш долу хӀума муьлхха хӀума доккха далахь, жима далахь, кӀеззиг бай дацахь а, хилахь АллахӀ цхьанна гичхьана тоьуш, АллахӀ вайна кхачаме ву шуна. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала суна, шуна гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманешка со а, шу а вай цхьаьна гулдойла, оцу сахьибун-накъбаца и санна цӀена ойла мел хилла дикачу нахаца, оцу Масламатца, Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазизаца, вайна дукха безачаьрца сий долу Мухьаммад байракхаш гулахь АллахӀ Дала вай гулдойла цу къематчу дийнахь. Дала суна, шуна а гечдойла, АллахӀ Дела вай хӀусамашкахь, вешан хӀусамашкахь АллахӀ Дала ирс-аьтту бойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.